Gobeithiwch bod chi wedi cael mwiniad o wrando ar Sam a'i ffrindiau yn y ddwy bennod gyntaf. Tro yma, da ni am droi'n golygon ar adeilad arbennig. Croeso nôl i ein hanes ni Llanddeusant. Be di hanes y Neuadd bentra? Wel, yr atgofion sgyn i o mhlentyndod, ond aml I beth yn cael ei gynnal yma yn cynnwys noson lawen fel enghraifft, a Merchaid y Wawr, Women's Institute, a pethau fel oedd yn mynd ymlaen yn y adag I. Dwi'n cofio Mrs Hughes, y rectri, yn dysgu ni ar y stage o fanna I ddwnsio Hughie mrawd a fi, a mewn pyjamas o bob peth. Oeddan ni ddau fydda convicts a'r barnwr o'na ri eraill yn cystadlu yn herbyn ni. Elizabeth Melfiw, anti I dy dad, oedd hi yn un o'r dwnswyr. A wedyn ni gyd yn eista ac yn gwrando be o gyn y beirniad I ddeud. De. A mi methon ni am na tan ni'n mynd iwsio'r y stage I gyd. Oedden ni fatha difau bach yn un congol. A na ddiwadd ar gyrfa y dawnsio. Mae'n debyg iawn I hanes yr mabolgampau a'r carnifal. Yr criw o bobl ifanc ar ei benderfynu bod nhw yn mynd I gael Neuadd bentra. Mi aethon nhw o gwmpas I gasglu arian, mi aethon nhw o gwmpas I wneud gwahanol bethau, a mi ddaru teulu oedd yn byw yn Milfiw, ddaru nhw benderfynu rhoid y tir i'r ardal I gael adeiladu hi. A wedyn, wel, da ni'n deud hogiau ifanc, rhywbeth o 15 I 15 oed oedden nhw. Mae yna lun o'r criw wedi cael ei dynnu, ond beth sy'n anffortunus ydy, does neb wedi rhoi enw pwdi pwy ar y llun. Mae rhai pobl yn meddwl bod nhw'n nabod nhw. Dwi'n meddwl na hwnna di hwn, a dwi'n meddwl, ond mae wedi digwydd gymaint o flynyddoedd yn ôl. Ella daw na rhywun wrth I ni reid y stori allan bod ni'n methu cael enwa i'r bobl oedd yn y llun. Bysa ni'n medru wneud o, mae'n rhywbeth I feddwl am y peth. O, dyn o pobl yr ardal, nhw wedi bod yn gofyn iddyn nhw rhowch bint I brynu cadar. Dyn o pobl yn rhoi rhodd I gael pint, ond mi ddath pobl yfri gadarn yma wedyn a dweud, o, cadeiriau pren trwm ydyn nhw, da ni'n mynd hapus yma nhw. Mae rhaid chi roi 4 yn sownd yn ei gilydd bob tro. Chach chi'n symud nhw mesul un, a rhaid chi symud 4 ar y tro. A dyn, pan dda ni eisiau cael nhw allan i'r carnifal, oedd o'n waith am nadwy a galad. Ac rhyw fath pe dda ni eisiau symud nhw'n fan hyn, oedd o'n waith calad ofnadwy. Ac wrth gwrs, pen gafon ni drin yn ddiweddar yma, peth cyntaf ddydon nhw, mae rhaid i'r cadeiriau I gyd fynd o yma, ddari neb feddwl, mi aethon nhw ath yr adeiladwyr yn nhw I gyd o yma, a mae siŵr na I sgip aethon nhw, neu llosgi. Dwi'n yn gwybod mae biti, sa ni wedi cadw rhyw hanner dwsin yn nhw, achos pobl yr ardal oedd i'r rhoed yr hynna yma lle. Ia. A yn os fawth, fydda o ddyn, dwi'n siŵr o lle oedd o'n dŵad. Oedd o'n dŵad, a wedyn pictures, ffilms, oedd o beth o hynny cyn bod televisions yn ffordd yma. Ac ywfa lle'n llawn, a ffilms da, Cowboys a King Kong, Calamity Jane a hynna. Ia, hwnnw yn gyfnod oed I fi. A lot o ddansys yma fi de, yn cael ei cynnal yn y hôl yma. Entertainment sbellu o bobl wneud. Wedyn dolyg fydda swpa. Dwi'n siŵr na gwylym i'r Selim fydda wneud o. O falle'n llawn
fod i gael swpar a raffles a pethau felly. Lucky dips a felly. Oedd fatha yw Christmas tree type o beth o'r lly. Oedd hyfedd, to'r ein bethau ond o pobl yn diddiannu unan y hyfedd. Ia pob wneud entertainment i hun lly. At y diwadd, mi oedd y Steddfod yn mynd yn llai ac yn llai, a mi oedd y Steddfod cael ei gynnal yn yr Neuadd yma. Ond dwi'n cofio, pe ges i small holding ond berthyn i man daliadau Ynys Môn yn Bryn Sannan, Llanddeusant, fe fi'n am 8 mlynedd. A Mrs William Selar yn swydio fi i fod yn caretaker ar yr hôl yma. O'n i'n dod yma i agor yr hôl, o'n i'n gyfrifol o gosod y cadeiria, a'i cadw nhw allan ac yn y blaen. Ac am gyfnod, mi oedd o'n help i mi fel cyflog minister, a dyna ti beth sgyn i atgofion o hôl Llanddeusant. Wel ia, sam gymaint o iws o'n i y buos. Mi a biti. Ond mae gwella fi'n bach o'n, mae o geifanc o gwmpas o'n dechrau cymryd i ddodaf fyny. Da o beth di hynny. Sa'n neis gweld Steddfod yn dod nôl i Llanddeusant eto. Cos dwi'n chofio i gychwyn yn y Neuadd yma. A dwi'n meddwl fawr fi rhaid cael tent fawr yn y cae. Fydda Gwilym Williams Elim yn gwneud bwyd yn y hôl. Gwy Steddfod nos Wener, dydd Sadwrn, ac fan ag annu o Sul. Bobl o bob man yma. O'n i'n gan i Steddfod yn ôl, dwi'n gwybod. Ond os daw i'n saffod yn llai, mae'n siŵr. A fydd geiriau Trefor yn destun sgwrs i'r dyfodol tybad? Dim ond brics a mortar ydi adeilad wedi'r cwbl, ond yr hyn sy'n bwysig ar ddiwedd y dydd ydy'r atgofion sydd wedi creu yno dros y blynyddoedd. Pe bai'r waliam yn gallu siarad ynde,